an iha desizaun hodi la'o ba oin, hatudu ba mane katak feto mós iha kapasidade. Kestaun ne'e hato'o husi Celestina de Almeida, husi Asosiasaun Chega ba Ita, ACBIT, ba STL Timor Plaza, segunda ne'e hateten, feto tenke fiar an no firme iha desizaun, nune'e partisipa ativu iha prosesu hotu. Primeiru, feto tenke fiar an, firme, tuir kapasidade, skill, koñesimentu ne'ebé mak sira iha. Ida-ne'e mak sira bele fiar an, no kapasidade sai forte ita, atu ativu kualkér atividade ruma ne'ebé mak sira ativu ba, no bele sai lideransa ne'ebé mak di'ak iha sira-nia uma laran, sosiedade no mós ba nasaun. Sin, ba joven sira mak ne'e, labele baruk no aprende beibeik, no beibeik matenek no oportunidade ne'e iha ita-nia liman no hateke ba futuru. No futuru ne'e desizaun husi ita-nia an rasik. Nune'e mós Vise-Diretora FOKUPERS, Domingas Afonso Amaral hatutan, ema hotu presiza servisu maka'as, oinsá muda ema nia hanoin ne'ebé mak hateten katak feto iha kotuk de'it, só mane mak iha oin, ne'e la loos. Servisu maka'as atu bele troka ema nia mindset, ka hanoin ida katak feto ne'e maka iha kotuk de'it, ida-ne'e ita presiza troka, tanba bainhira kuandu ema hotu-hotu iha hanoin ida katak igualdade de jéneru ne'e oinsá iha balansu entre feto ho mane, tanba ita haree katak nasaun ida-ne'e ita atu bele moris iha pás, no moris iha dame, ema hotu-hotu presiza respeita malu, ema hotu-hotu nia kontribuisaun, feto, mane, joven, ida-ne'e importante. Entaun, ho ita ninia saida, prezidente ne'ebé mak foun, ne'ebé mak iha vizaun ida ne'ebé forte didi'ak ko'alia kona-ba igualdade de jéneru, ha'u fiar katak nasaun ida-ne'e sei tane aas igualdade de jéneru iha. Nune'e mós Francisca Alves hatutan, feto nia partisipasaun iha tempu rezisténsia to'o ohin loron másimu ona. Husi tempu rezisténsia, ne'e? Iha tempu rezisténsia, ita hotu haree, ita hotu asiste katak envolvimentu feto iha prosesu, iha rezisténsia ne'e másimu ke bebek. To'o iha tempu ukun an, no mós iha to'o agora. Agora, partisipasaun feto iha dezenvolvimentu nasionál, ha'u hanoin ne'e presiza atu ita konsidera, no presiza ita halo diskusaun kle'an atu Marenciana Pinto, STL News.